Diyos maray na aldaw po sa Indugabos, ngunyan iyuan ika-32 na Domingo kan ordinaryong panahon. Sa Santa Misa niya, ngunyan iibataman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Maricor and Alma, as in for all the blessings received, dulot ni Binyag and Rodriguez family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanan and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Ivana Clarete. Thanksgiving and petition of Evan Lawrence Rubio. And thanksgiving offered by Matias family. For safe and good health of Carmen Bunyag, Biel Maria and Gerald Theodore Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe delivery of China Primavera and her baby, dulot ni Sis Binang. For safe and good health of Arnaldo II, Arnold Curby and Cindy Bunyag. For safe and good health of Maria Pidona and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. To pass the certification exam of Salvi Grace Lagumbay on November 11, and to pass the board exam in nursing of Andrea Miranda on November 10. To acquire working visa in Japan of Sara Miranda, dulot ni Augusto Bunao. And complete healing of Rosila Plandes, dulot ni Maricel Arcilla. Para sa kalag ni Father Luan Harsha, asin para sa kalag ni Maria Paz Corazon, Lorenzo Salve, Purita Fe, Celeste, Carmen, Joel, David, dulot kan CRC family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Alfredo, Maria, Arnaldo, Arvin, Arnold, Rolando Jr. and Rolando Sr., Remedios, Angelica, Jose, Exunias, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag ni Edmundo, dulot ni Maricor Alma. Para man sa kalag ni Eli, dulot ni Domingo de Luna. Para sa kalag ni Father Olderico Falcon, Father Medraldo Acabado Jr., Father Paul Lobardo, Father Manuel Concepcion, and Father Stanislao Chen. Para man sa kalag ni Virginia Salvador Jaime Manuel Asin Pasiano Jr., dulot ni Del Fornoles. Para man sa kalag ni Juan Asin Estelita, Milagros Asin Sopronio, Jose Sr. and Jose Jr., Esther, Rebecca, Renato, Gorgonio, Raul, and Bienvenido, dulot ni Mila Rubio. Para man sa kalag ni Eunice Ibarrientos, para man sa kalag ni Raimundo Pasiano Edmundo, dulot ni Banje Alano. Para man sa kalag ni Lian Grace Pamela, Rose, Michael, asin mga kalag sa purgatorio, dulot kan Matias family. Ngunya na Domingo, magkaburunyog kita sa pag-umaw sa Diyos na nangangapudan sa tuya na magdulot sa saiya kung anoan maninigo. Ang liturhiya nagpapahayag na ang tunay na pagdulot inaatang nin may tunay na pagkamuot. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator, Professor kan Holy Rosary, Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon. Nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahalay, kami sa imo pinapuli. Ungangin pagtirikon ni mga magdurugang sa imong laro,
ngaran ka na masing kanaki sing ka Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Santa Misang ini sa tuyang idulot an sa tuyang mga personal na intensyon. Siring man, girumdumon taman an mga tugang nyatong nangangaipo kan sa tuyang pagpamibi. Pamibi taman na iligtas kita sa anong manadanyos na pwedeng dara kan maabot na bagyo. Ngunyan mga tugang sa tuyan ng akuon an sa itong mga kasaalan tanganing magkaniko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Kasin sa Indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibuasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuri ang sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamaibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasaalan darahong kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katuwinongan sa mga tao. Marahay ang buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapangurawan mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka, dakula mong pangurawayan. Kagurangan na Diyos, Padre langit mo, Diyos Ama makakamhan. Kagurangan na Pugong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking Ama. Para kan mga kasalan kaginapan, kahirakin kami. Ikaw ang papara kan mga kasalan kaginapan. Ako ang salong pagkimahera. Sa too ka nama, kaleraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kahalangkaw. Jesucristo kaiba, ka Espiritu Santo, sa kaurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin mahirakon, kaugaying likayan kami sa gabos ng mga kaiwal,
tanganing talingkas an kalag siring mananhawak, sunodon mi sa bilog na isip, an mga bagay na sa diri mo. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade kasarokan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa enot na babasahon, ipinahayag ni Moises ang manunungod kan tinaong tugon kan Diyos. Hinanyugon po nato ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Kaya nagbuhat si Elias asin naglakaw pa sa Refta. Pag-abot niya sa laugan kan siyudad, igwa dumanin babaeng balo na nangangahoy. Inapod niya ito asin sinabihan, "Iko amutabi ako nin dikit na tubig sa sarong baso na makainom ako." Mantang naglalakaw tamako inapod naman asin sinabihan, "Iko amo man ako nin dikit na tinapay." Nagsimbag, "Buhay an kagurangna na sa imong Dios. Mayo ako nin lutong tinapay, kundi sarong kumong arina sa koron, asin dikit na lana sa daod. Kaya ngani, namumurot ako nin duwa lamang na sungo, tamalaog ako asin masapna para sako, saka para sa sakong mga aki. Tamakakan kami, asin magagadan." Nagsabi sa iya sa Elias, "Dai ka matakot, lumaog ka asin gibuha, an itinaram ko. Lamang, igibo mo na ako kaiyanin sa dit na puto, dangan darahas ako digdi. Pakatapos, makakasapna kanin para sa imo, asin para sa imong mga aki." Tasiring, ang sabi nin kagurangnan, Dios nin Israel, "An koron nin lan arina, dai maiuubusan, an daod nin lana, dai magkukulang. Sagkod sa aldaw, magtaong uran an kagurangnan, sa lawog kandaga." Naglakaw si babae asin ginibo an itinaram ni Elias, kaya nagkakansya, si propeta, asinan sa iyang harong, dakol na aldaw. An koron nin arina, dai naubusan, an daod nin lana, dai nagkulang. Susog sa tataramon kan kagurangnan, na ihanatod ni Elias. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Para bantay ang kagurangnan kan katotoohan sagkod paman, para gibonin katanosan sa inaapi, para tao nin tinapay sa mga nagugutom, ang kagurangnan nagpapalukso kan mga bilanggo. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang kagurangnan nagmumuklat kan mga mata nin mga buta. Ang kagurangnan nagpapatiso kan mga kuba. Ang kagurangnan namumuot sa mga suripot. Ang kagurangnan nagaataman kan mga nakikihimanwa. Kalag ko, mag-ubaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo tinutustusan. Alagad, andalan kan mga tampalasan, linalawgaw. Sagkod pa man magahade ang kagurangnan, an sa imong Dios o Zion, sa sunod-sunod na kapag-arakian. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang ikaduwang babasahon, nagpapaabot sa to, na ang pagkapadi ni Jesus na iiba, ninhulitas siya ang maligtas sa bilog na katawuhan. Siya ang madulot nin buhay para sa kaligtasan kan gabos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo.
Dai naglaog si Kristo sa santuaryo, nagibonin kamot, tanda kantunay, kundi sa langit mismo. Tanganing ngunyan makapahiling sa atuwang kan Diyos para sa tuya. Asin, bako tanganing, paulit-ulit na idulot niya ang sadiri, siring sa buo na padi, na minalaog sa santuaryo taon-taon, dara, dugo na bako man sa iya. Kun iyo, kaipuhan paulit-ulit na magtios siya, puon tugdason ang kinaban. Alagad ngunyan, makasaro siyang nagpahiling sa katapusan kan mga panahon, sa pagsikwal kan mga kasaalan, sagod lamang, huli kan sa iyang sakripisyo. Siring na itinalaga sa mga tao na makasaro sa nang magadan, alagad pakatapos kaini ang paghukom, siring man si Kristo, makasaro na idinulot tanganing magpaasan kan mga kasaalan kan dakol. Mapahiling giraray, suhay sa kasaalan sa mga maigot na naghahalat sa iya para sa saindang kaligtasan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susugi San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang pagtukdo, si Jesus nagsabi, maglikay kamo sa mga eskriba, na buot maglibot, na nakahalabang gubing, magpapatara-tara sa mga saudan, asin magtukaw sa mga enot na tukawan, sa mga sinagoga, saka mga nangungurog na tukawan sa mga bangkete. Sinasamsam nindang biyo, anharong kan mga balong babayi, asin pakitang tao sindang nagpapamibi nin halawig. Ang mga taong ini masapo, nin urog kahuring paghatod. Nagtukaw siya sa tungod kan sarayan yaman, natatanaw niya kung paano naguhulog ang katawuhan ning kwarta sa sarayan yaman. Asin dakul na mga mayaman naguhulog nin dakulang kantidad. Uminabot ang sarong dukhang balong babayi, asin naguhulog nin duwang moneda na nalaga sarong piso. Inapod niya sa iyan sa iyang mga disipulos, asin sinabihan, Amen, nagsasabi ako sa Indo, ang dukhang balong ini naghulog nin urog kadakula kaysa gabos na naghulog sa sarayan yaman. Taan gabos nagambag kan labininda. Alagad ini sa iyang katikapuhan, ang gabos na yaon sa iya inambag, ang bilog niyang ikakabuhay. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Indo gabos. Diyos maray na aldaw man po, Father. Puot ko pong punanan sa kuyang humiliya sa paaginin mga kahaputan.
when was the last time you give something valuable to the Lord? Marin si Huri po na nagtao kamo nin mahalagang bagay para sa mahal na Diyos. When was the last time you made an act of sacrifice for the Lord and for His church? Nuwarin po kamo naggibo ning gawin nin sakripisyo para sa mahal na Diyos, asin para sa iyang simbahan. Mga tugang, an sa tuya pong ibanghelyo ngunyan, nagtutukdo sa satuya kung papaano maging tunay na matinao sa atubangan nin mahal na Diyos, sa mga mata nin mahal na Diyos. Asin, ginamit niya ining unexpected person na ining poor widow, ining babaeng balo na ini, tanganing tukdoan kita kung papaano maging tunay na matinao sa atubangan nin mahal na Diyos. Jesus, our Lord, made this poor widow as our genuine model of generosity. Alagad bago kita dig deeper sa paghurup-hurup niya to tungkol sa generosidad kay ining babayeng balo, pagadalan ta muna kung ano ang kamugtakan kan mga babayeng balo during biblical times, especially kan panahon ni Jesus. Kan panahon po ni Jesus, ang mga balo like children, well, they are considered helpless, vulnerable, as well as poor. Yan ang paghiling kaitong panahon kan sosyudad sa mga tawong siring. Taano? Kasi mayo sindang tao o mga tao na pwedeng sindang mag-rely sa indang pangangaipo. Kang panahon kaya ni Jesus, again, patriarkal na maray. Kaya ang pagtrabaho, paghanap ng resources para sa pamilya, ipinapanungod sa mga lalaki. Ang mga lalaking agum ang nagtatrabaho. Kaya ang lalaki yung nagpo-provide kang needs kan pamilya. Alagad, ang mga babayeng balo, pag mayo na sindang agum, pag nagadanaan sa indang agum, they do not have someone to rely on to support their needs. Kaya kay puaninda nga ning maghinguwa na magtrabaho to earn money para makasurvive. Asin matabangan maitao ang pangangaipo kung igwa siyang mga aki. Mga tugang, saro pa sa mamundo sa kamugtakan kan mga babaeng balo, kan panahon ni Jesus, lalong-lalo na itong mga pobre, asin mga gurang na, iyon na mayo pa man kay itong panahon na pensyon, inaapod na pensyon, o kaya mayo pa man kay itong mga charitable institutions na nagsusuporta sa mga siring na tao. Kaya in order to survive, talagang kaipuhan nindang maglapigot, kaipuhan nindang magtrabaho, makahanap ding possible sources of income. Not unless, kung talagang mayaman man talaga itong babaeng balong, may naman na siyang kayamanan. Mayo na sa iya, she doesn't need anymore to work, tanganing mabuhay o kaya buhayon sa iyang pamilya. Pero bakong arog kayan permi ang sitwasyon kan mga babaeng balo kan panahon ni Jesus. In fact, ininganing babaeng balo sa satuyang ibanghelyo, inapod na pobre, not just once but twice. Balikan ta po si ibanghelyong binasa ta. 2 beses sinabing pobre ining babaeng balo sa satuyang ibanghelyo. Alagad ang makabilib digdi nin hulita, dawa siring ang kamugtakan kay itong babayeng balo, ginamit ni Jesus ang babayeng ini, tanganing gibuhon man niya itong modelo kung paano kita magiging matinao sa atubangan nin mahal na Diyos. And there are 3 reasons why Jesus made use of this woman as a genuine model of generosity before God's eyes. An enot na rason, igwa siyang inaapod na sense of absolute trust or dependency on God. Actually nga she understood very well, naintindihan niyang maray kung ano ang pagiging dukha sa espiritu sa atubangan nin mahal na Diyos. Ano ang ibig sabihin kan pagiging dukha sa espiritu sa atubangan nin mahal na Diyos? Well, it means you completely depend on God's providence. Ini ang ipinahiling
kan babaying balo sa satuyang ebanghelyo. And this clear understanding of her, nahihiling, it was manifested sa iyang gawi, nin pagtao, nin kung anuman, an igwa siya, an gabos na igwa siya para sa mahal na Diyos. Iyo ini ang naging rason kung taano naging makawili-wili siya sa mga mata ni Jesus na sa tuong kagurangnan. Mga tugang, dahi ta sana po isipon na habo ni Jesus sa mga taong mayayaman. Actually, Jesus doesn't teach us this way, na we abhor, we hate those people who are rich. Or dinidiscourage niya kitang maging materially rich. Bako po, rather, what Jesus wants us to understand is that in our own faith life, spiritual life, dahil dapat kita makontrol kan sa tong material na kayamanan. Kumbaga sa order of priority, kung pirmi na yan ang naiinot, ang material na bagay, iyon na ang nagdadarakan sa tuyang buhay, yaon na lang duman, nag-iikot ang sa tuyang buhay, yan po, maraot na. So Jesus wants us all to focus on God alone and make Him as our first priority in life. Mga tugang, itong nakaaging bagyo po baga, well, makamundo sa epekto kadto, kadakol danyos, kadakol na raot na mga properties, and even may mga nawaran nin mahal sa buhay. Pero alagad, may ipinaabot man ini sa satuyang lesson o kaya adal, na itong pwede sir, kadakol kitang naipon na mga material na kayamanan digdi sa kinaaban. Pero dahil kay itong bagyong ito, pinaabot sa satuya nin mahal na Diyos na ang mga bagay na yan, temporary sa na yan. Bako iyang panghabang buhay. Pwede yan maraot anytime. Kaya ang magayon na pagirumdum po kaini, iyon na we make God as our greatest treasure in life. Ninhulitaan mahal na Diyos, yan ang kayamanan na dai napapara. Maglipas man ang panahon, dahil kita babayaan nin mahal na Diyos. Bayaan man kita kan gabos, only God would remain with us. Arog kaya ang satuyang mahal na Diyos. That's why He asked us, inaapudan niya kita, inaagyat niya kita, nagibuon siya giraray bilang first priority kan sa tong pagkabuhay, lalong-lalo na kan sa tong Kristiyano, as in spiritual na pagkabuhay. So mga tugang, iyo ini an enot na attitude na nahiling ni Jesus digdi sa babaying balo. She has this sense of total or absolute dependency on God. That is why she was able gibo siya ning gawin pagiging generoso, that act of generosity before God na itinao niya ang gabos because she relied on God. She entrusted herself, ipinagkatiwala niya sa iyang bilog na pagkabuhay sa mahal na Diyos. Ikadua po na bagay na nahiling ni Jesus digdi sa babaying balo na naging makawili-wili siya sa mga mata ni Jesus, iyon inhulita, igwa man siyang inaapod na sense of faithfulness. Maimbod po siya. Nagahapot po ba kamo kung taano yaon duman si babaying balo na ito sa templo? Why is she there? Why was she there? Anong ginigibo niya? Siyempre, as an act of faith, yaon siya duman, tanghaning magpangadji. Pero it doesn't end there. Dahil lang natapos duman si pagtubod kan babayi. Aram niya na dapat ang sa iyang pagtubod should be translated into good works. Itong pagtubod niya sa mahal na Diyos, itong pagpamibi niya sa mahal na Diyos, it transformed her. Binago siya kaini, tanganing maging generoso man, siring sa mahal na Diyos. In fact, ang sa tuyang ikaduwang babasahon ngunyan, manunungod din ni Kristo na nagtao kan sa iyang bilog na sadiri para sa satuya, an act of sacrifice, an act of generosity towards us all. So arog magkaya ang ipinahiling kaining babaying ini. Itong pagtubod niya, it was the reason behind kung taano na transformed siya into a generous
person. Kita po mga tugang, how about us? Ang sa tuyang bang pagtubod, ang sa tuyang pagpamibi, ang sa tuyang pagsimba, lalong-lalo na kung Domingo. Ang mga bagay ba ini? Ang mga gawi ba ini? They transform us into becoming generous person. Nagiging matinao daw kita sa atubangan nin mahal na Diyos. Paghunat na kayaan pagiging matinao sa atubangan nin mahal na Diyos, kwarta sana ang pinag-uulayan. I need to contribute money para sa pundong iniipon kang simbahan, sa pagpatugdok kang simbahan. O kaya I need to contribute something na pwedeng pambakal, lalo lang na sa prison ministry, contribution sa mga babaklon na toiletries, and then sa pag-share ng food sa mga tugang niya itong PDL. Bakusa naman po ang act of generosity limited to these things or to money matters. Kundi ang pagiging generoso, pagiging matinao sa mahal na Diyos, itong makanood man kitang magtao, lalong-lalo na kansatuyang oras sa mahal na Diyos. Lalong-lalo na ang pagsimba, Loro Domingo. Lalong-lalo na kung kamo mga ministers kang simbahan, ang pagserbi sa mahal na Diyos. Ang makamundo lang kaya, inhulita, minsan o madalas, we use kadakol kitang mga excuses sa buhay dahil siya na makapagsimba, dahil siya na makapagserbi. Although, ang sa tuyang mga excuses, mga hababawon na marahay, mga tugang, ang ibanghelyo niya tungon yan, itinataw sa satuya, ang babaying balo, tanganing pagirumdumon kita, ang oras na itinataw niya to sa simbahan, yan po, it is an act of generosity towards our Lord. Ang sarupan na pwede niya itong ikatao sa simbahan, sa mahal na Diyos, ang satuyang mga talento. Each one of us, we have unique talents. So, ang iba sa tuya kaya, medyo dahil pa na-appreciate ang mga God-given talents and skills na yan. Pero ang mahal na Diyos po, He is asking us to use whatever we have, kung talents man yan or skills, para sa iya, para sa iyang simbahan. So mga tugang, iyo man po ini, ang ikaduwang adal na tinatao sa satuya. Siring duman sa babaying balo, we may have this so-called sense of faithfulness. Alagad ining faithfulness na ini towards the Lord, towards our prayer life, it should transform us into becoming generous persons, allowing ourselves to share our treasures, our talents, and even our own time at the service of God, at the service of the church. So yan po ang ikaduwa. Ang ikatulo po na may hiling tadigdi sa babaying balo, itong inaapod na sense of charity or sense of love. Kaya naging makiwili-wili siya, pleasing to the eyes of the Lord, because siring kay Jesus ang sa iyong pagkamuot labi-labi. So she gave more than what justice demands. Nagirumduman ko lugod ka ito, kanako seminarista pa, if I'm not mistaken, sa professor may si Father Manny Sagada. I don't know if you know him. Si Father Manny kaito, seminarista pa kami, professor mi na iyan, nagsabi sa Samuya kaito, kaining words of wisdom na ini. If you give what is due to God, it is called justice. If you give what is excess from you, it is called generosity. But if you give all what you have to the Lord, it is an act of charity. It is an act of love. But always choose to be a servant of love so that you may be able to give all what you have to the Lord. Hanggang kunyan, dahil ko pa po ini malingawan. In fact, sinurat ko pa ini duman sa sakuyang notebook kung sa inigwang mga words of wisdom coming from mga taong naging parte kan sakuyang bukasyon. And I make this as one of my principles sa mga mantra ko sa sakuyang pagkabuhay, lalong-lalo na ngunyan na ako padi na. How about you? Kamu man po, mga tugang, sa Indo po, are you willing to become generous, genuinely generous before God?
Are you willing to entrust your whole selves to God? And are you willing to make act of sacrifices, act of love for God and for His church? Again, mga tugang, giraray, itinatao sa tuyak na Yesu Kristo na sa tong kagurangnan, ang babaying balo na yaon digdi sa tuyang Ebanghelyo on how to become truly generous, on how to become truly loving servants and disciples of God. As in, magiging tunay lang kitang mga generous, as in loving disciples of Jesus, if we have these three things. Lugod day po nindo ini malingawan. First, sense of absolute dependency and trust in God. Second, sense of faithfulness to God. And lastly, sa uri po, sense of charity or love before God. Amen. Matindog na po ang gabos. Payag niya tuan sa tong pagtubod, nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubog, uminilig sa mga gadan. Kanikatulungal daw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakad sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Dios amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkorat. Amen. Pamibi ni banwaan. Tagob sa puso kitang mamibi sa Ama na nagtataonin tinapay sa mga nagugutom, asin nagsusurog kan mga diretsyo nin mga balo asin mga ilo, ansa tong isisimbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, dainanggad magluya sa pagtabang sa mga dukha, asin mga nagagabatan sa buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing rangahon asin pakusugon kan Diyos, ang mga nawaranin agum, asin ngunyan mayo nanin kadamay-damay, na nagmamahal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsusulo bilang magurang na daing katuwang sa pag-ataman kan kaakian, magtalubo sa kabanalan nin buhay, asin bindisyonan kan Diyos no na pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa tuyang pangataman, ikaayon kan mga nagihelang, an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niya tong kadugo, asin katuod, padaguson kan Ama sa iyang ierokan na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit noon, buksan mo ang samuyang mga puso sa mga yaon sa kapalibutan, tanganing mamidbid mi ang sa imong presensya sa mga kapwa asin katuod, dangan makamtan mi ang kaugmahan sa pakisumaro sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa tuyang buhay sa kumpaman, kaupahan sa tuyang puso asin kalag, na ikada na'y napaglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan,
ang sakuyang panugasas. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing isako, asinan sa indong atang makakumalugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kaugayeng hilinga at mga sakripisyo kunyan, tanganing makamtanmi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi, huli kan misteryo, kan pasyon, kan sa imong aki, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaasan mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iyan gabos nangangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kay riba kan gabos na angeles kami nag-uumaw sa imo, nagkukuraaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, kaburan na, Diyos di mga ako. Ang langit asin dagat, anokan sa imo, kamurawayan. Masana sa kaitaasan, panatan ang inalingin, sa ngaran ng kagurangnan. Masana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, inasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaaki ni asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawak na idudulot, para sa indo. Siring man baka pamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad nin mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kaburangan, ipinakamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, itinapahaya. Sakot na kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, ranganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang agum, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nagainto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay banya, sin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Dios noon nakaugalean, nangangahas kita magsabi. Aman niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami, nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahades sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Kan katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban,
Paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Matindog po ang kabos. Pamibig kita. Kagurangnan, pinakakan sa banal na atang, kasi nagahagad kan sa imong pagkaherak, nagpapasalamat kami sa imo, na sa pagpabulos kan sa imong Espiritu Santo, magdanay ang grasya ning katanosan, sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. At sa tuya pong Mass Offeror, Adonai's Love Community, as in Mr. Edgar Ramos and family. Pasalamatan taman ang sa tong akolitos, ang mga nagbasa, as in Ministro Laiko, as in ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na daing nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. Kuot ko man pong kung ano ng oportunidad na ini na magpasalamat. In behalf ko kan Caceres Clergy. Salamat po sa pagpamibi sa samuyat ang ani magkaigo kami ning banal, makaulugan asin mabungang retreat. Nakaagi pong 5 aldaw, we had our 5-day retreat. So,
Salamat po sa indong pagpamibi. So rest assured of our prayers also, continuous prayers also for all of you. So salamat pong marahay, giraray sa indo asin Diyos an magbalos. An kagurangan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercesyon ni Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, sinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakok munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang dinapahay na nagbaso, ang murabohod nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin tinakman, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakok munyan.